Parfüüm nahahoolduses. Jah või ei? Selle teema üle on nii palju arutelusid, nii et räägime sellest. Parfüüm on selline komponent, mida erinevate nahaärrituste tõttu soovitatakse vältida, aga inimesed siiski ju väga ihkavad hästi lõhnavaid tooteid. Aga mina ütleks, et kõik sõltub kogusest. Aga miks võib siis parfüüm nahaärritust tekitada? Lõhnade sees on võimalikud allergeenid, nendest tuntumad on limoneen ja linalool. Tootja saab valida parfüümi kogust, mis kreemi sisse läheb, ja ta saab valida ka sellise, mida on kreemide jaoks testitud. Tavaliselt on palju parfüümi nendes toodetes, mille tooraine lõhna on vaja peita, aga samas võib tugev lõhn olla ka brändi signatuur ehk valik. Parfüümid koosnevad erinevatest komponentidest ja kui panna parfüümi toote sisse vähe, siis läheb võimalike ärritajate hulk väikseks, et see nahale kurja ei tee. Ja kui kreemi koostisainete nimekirjas on parfüüm ehk perfume, siis just nii ongi tehtud. Kui võimalikud allergeenid on välja toodud, siis on nende määr juba piisavalt suur, et see tuleb nimekirjas välja tuua. Meie aga oleme õnnega koos, sellepärast et me ei pea oma tooraine lõhna peitma ja seetõttu saame panna parfüümi ainult imepisikese tilgakese. Ja kas on siis üldse tooteid, kus peaks parfüümi või lõhnaaineid vältima? Ma ütleks, et jaa. Silmaümbruses kindlasti, sest et silmaümbruse nahk on ju õhem kui paber, sinna ei ole hea neid lõhnaaineid lisada, siis ma ütleks ka veel, et tundliku naha jaoks mõeldud toodetes ja ka päikesekaitse toodetes.